Чилер памбаг хьиз лацу, цавар гьуьл хьиз вили тир. Гуьлле хьтин хци къай абурун чанда гьатнавай. АлкӀанавай тарарал гъел-гъел хьтин къати цир. 15 йикъан варз акӀиз дагъдин кьулухъ катнавай. ЧукӀулди хьиз атӀузвай акьур чка аязди. Дуьнья гъилиз къачунвай къайи гарун авазди. Кьве жегьилни садаз сад акун патал атанвай. Гьикьван чӀавуз тир акъвазна, гьисаба кьан тийиз къай. И чӀавуз зун тамашнай чилиз абурун вилерив. Билбилди ван кутунвай цуьк акъудай чуьллерик. Атирдин ни чкӀанвай пеш хьиз къацу никӀериз. Майдан хьанвай булахар чубарукриз, нуькӀериз. Ргай вилер кис хьана рикӀер чӀалал атайла. Рушан нефес гададин чина рагъ хьиз гьатайла. Заз акӀ хьанай яд хьана кӀамарилай аладриз, ракъурзава тарари чпеллай жив авадриз. Бегьем къакъатнавачиз сад-садавай кӀани кьвед, мекьи хьана зурзазвай цавун юкьва Зуьгьре гъед. И юкъуз чир хьана заз, рикӀера ашкъидин цӀай авайбурук акатдач жакь-жакьзавай хъуьтӀуьн къай.